Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Bia Senara dari tingkat 2B, NIM PO 71221848. Baiklah, di sini saya akan melakukan tindakan napas dalam, batuk efektif dan Operatif. Sebelum saya melakukan tindakan, saya akan mencuci tangan terlebih dahulu. Salam menyaksikan. Oh iya benar ya Ibu ya, sama dengan bilangnya. Baiklah Ibu, saya melakukan tindakan batuk efektif biar Ibu batuknya lancar ya Bu. Nanti dulu posisinya Ibu. Ya. Baiklah Ibu, tangannya harus lihat posisinya saya Bu. Napasnya keluar. Baiklah Bu, tindakan Ibu. Ayo Bu. 3. Baiklah, itu saja video yang saya berikan kepada kalian. Selamat. 3. Baiklah, itu saja video yang saya buat. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.